Nsemo y'abamenye kurase county yo ya Nyamira banyareko bakoboria abarai banyareko bako bayika angana gotegerera egatiye birengereri byabo una enchira eye moyo ko bayikania ebirengo bya magendo kolengana n'abarabuliro babatanga egatiye abarai nigo bagendete koba ko tigarase cyebisi cyabo nabo gotayikarana ase binyoro buna enchira eye moyo gosanga ebirengererio igoro goikania merobiryo ya magendero. Bono intwe tokorera gocha sabarai baito muchumbo ito sero ntu mubwate na inwe kare murali punge na inu tete abantu aba bakini ntutu abairete punge nintu tokobachora na inde mokoenda mwatweba una bona iga bura buya ito ekara tokonyerora iga ebwata abantu beriroba nabo bamaite kokora egasi na ine chi obisimbali mbali abantu tomenye tororo ndori koinyurwe togochakonyora nga gendo getengie tete gendo getenga kole tiki bantu bande intu ndori gokenyora ige togosaba iga kakia barai bari tochorete ekera moko enda bwo ekera moro emekutaneye na inu mokane ebinte byo kuna komenta ofio ekera twa roche gente kinga bottom up omuntu isenere anyari kunyara ko baga konyora abangina abange batamire bachire underground yasinga nchiye chironi babwate ebo gochikokore biasara banyora nga biasara ebimbiri go piki omuntu oranga inspector agokwa tigagende nonyango chia amasamba muina akoreki amenyororo ige togotebia barai baito na nekera mwaigure nga chibese nkorwe guchire une chia bangina inchwa se constituency yao otebia bangina nga chibese getenchirororo tebi no ino mongina cherusa chibese nchirororo chia affirmative action abangina bare konyora takono kofuatirie binte binge ororo bya machika bangina banyore chibese bekonyere na into abarai mambi nario abana turasomi abarai ba mambi ngaito kurusanya bana mbali kwenda school mongina cherusa ikabangi nange injubuna kichauli gesatwa